Il y a bien longtemps, dans les vastes plaines dorées d'Afrique, s'étendaient deux villages que rien ne semblait pouvoir approcher. Ngoma, au sud, et Kifale, au nord. Entre eux serpentait une rivière claire et chantante, la rivière de la vie, que les anciens disaient bénie par les esprits de la terre. Cette eau nourrissait les champs, abreuvait les troupeaux, et rythmait la vie des habitants. Pendant des générations, elle avait été un lien sacré entre les deux peuples, un fil fragile mais précieux qui les maintenait en paix. Mais les saisons avaient changé. La pluie devenait rare, les sols se fissuraient, et la rivière, autrefois si généreuse, s'amenuisait de lune en lune. Les regards des anciens devinrent inquiets. Les voix dans les assemblées prirent des tons plus durs. Chacun accusait l'autre d'avoir pris plus que sa part, d'avoir détourné l'eau, d'avoir rompu l'équilibre ancestral. Les palabres se transformèrent en disputes. Les jeunes commencèrent à s'insulter. Les tambours qui jadis célébraient la moisson ne résonnaient plus que pour appeler aux réunions de crise. À Ngoma, le chef Jamal frappait du poing sur la table de bois sacré. Nous ne pouvons plus tolérer que Kifale nous vole notre eau. Ils veulent notre terre. Demain ils viendront prendre nos enfants. De l'autre côté, à Kifale, la chef Massaou pleurait de colère. Ngoma a trahi le pacte. Ils nous affament, ils veulent notre faim. Dans cette atmosphère lourde, même les chants des oiseaux semblaient s'être tus. Parmi les cris et les rancunes, une jeune fille au regard doux et profond grandissait à Ngoma. Elle s'appelait Makena, ce qui signifie celle qui apporte la lumière. Elle observait les adultes s'accuser, les enfants reproduire les gestes de haine, et son cœur se serrait. Makena aimait écouter les histoires du vieux Kalilou, le sage du village, qui parlait d'un temps où les deux peuples dansaient ensemble autour du tambour de la paix, un instrument magique caché depuis des siècles. On disait qu'il avait autrefois fait taire la guerre entre les ancêtres. Mais ce n'était qu'une légende, disaient les grands. À Kifale, un garçon nommé Bakari, vif et curieux, passait ses soirées à dessiner la rivière comme elle était autrefois. Il rêvait d'un monde où la paix serait plus forte que les querelles, même s'il n'osait l'avouer à personne. Il savait, au fond de lui, que quelque chose de précieux était en train de se perdre, la mémoire du lien. Un matin, les tambours battirent plus fort que jamais. Le conseil de guerre était convoqué. La bataille entre Ngoma et Kifale semblait inévitable. Mais parfois, dans le cœur des plus jeunes, naît une force silencieuse capable de changer le destin des anciens. Et c'est ainsi que, dans l'ombre du conflit, germa l'espoir d'une paix qu'on croyait oubliée.